gua̱a̱th ɛ jɛn dɔ̱diɛn go̱o̱rä wä bä la̱th nhiam nɛɛni diaal ti la parent tin te gaat ti ci wä kä Europe. Yɛn parent ni diaal tɔ̱ tɔ te gaat ti ci wä kä Europe tɔ. Liɛŋɛ math jɛ mɛ mɛ lar yɛ mɛ. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ lɛ yɛn ɛlɔ̱ŋ ni ɣöö ci gaat jiɛɛn kɛn duɔ̱ɔ̱pɛ bɛc bɛc ɛmɔ. Duɔ̱ɔ̱pɛ cikɛ wä thukɔ. Duɔ̱ɔ̱pɛ jɛ nɛy ti ŋuan wä riaw jɔɔ kɔɔriɛn tɔ. Ci ti tɔ̱ tɔ ti cikɛ cop kä Europe. Bia lo̱k ni ɣöö ci gat cop kä Europe bi yɔɔ i̱ wec ɛ cɛ cop thi̱n ɔ. Ni ɛmɔ jɛn i̱ timɛ ni wan mɔnɔ. Bi yɛn yio̱k ni gat i̱ duɔ̱ɔ̱r i̱ cikɛ ku thoŋ palia. Are you kidding me, ciɛ mari? Are you kidding me? Gaat ɛ tɔ̱ ci kɛn yɛn kɛ real document. Yɛn kɛ la kɛn kä rɔɔdiɛn. Dee kä kulɛ wä moc kɛ document kɛ ro̱l liŋ lieth ca ja yan kɛ gua̱th kɛn document. Ro̱l liŋ lieth yan kɛ jɛ kɛ document. Kɛn yɛn kɛ kɛ babur mi kual kɛ ni kɛ raar kɛ jɛ ca kɛ naŋ legal, naŋ kɛ kɛ illegal. Ca kɛ naŋ kɛ naŋ ɛ no̱o̱ŋ ɛ nɛy kä United States 32 years ago. Kɛ ɣöö document ni kɔ diaal kua kɛ process ni kä kɛm mi la cɔal kɛ Yupo Kenya. No̱o̱ŋ kɛ ji̱ jälɛ ni kɛ warɛgakdu mi gɔaa mi ca ɣɔr ɛ IOM. Ti ɣa̱c 94 thi̱n mɛn bi ben jek kärɔaadɛ. Ɛn wi̱c ɛmɛ bi ben jek ni mi la cɔal kɛ social security. The number social security ɛn kulɛ lät kɛ na. Kɛnɛ jɛn ɣa̱c 94 ɛmɔ kuëlɛ cär kɛ birth certificate du. Cärɛ kɛ birth certificate ɛ ɣa̱c 94 mɛn ba kam ji̱. Ca kɛ process ni kä Kenya. Kun nɛy rɛy ria̱a̱c nhial kɛ document mi ca lɛl. But gaat ɛ ti jiɛn kɛ gɛ rɛy yiër kual kɛ ni rɔ. Kual kɛ ni rɔɔdiɛn. Kɛ riath kɔn ɛn kuk kɛ ti la nath anaŋ kɛ kual. Mi cikɛ cop ca kɛ wi̱i̱ amoc kɛ document ni. Kä mi thil i̱ document deri kulɛ lät i̱di. Bia lo̱ŋ ni ɣöö ci gat cop kä French, ci gat cop kä Germany, ci gat cop kä Sweden, ci gat cop kä Switzerland, ci gat cop kä Norway, ci gat cop kä London, ci gat cop kä Paris, ci gat cop kä all Scandinavian country. Bia yɔ̱ɔ̱ŋ ni gat kä ɣöö ci nɛy kä thoŋ pɛr wec kɔn li̱w nɛy. Mëë lɔ yɛn a lɔ cam mëë te gat kä Libya aŋu? Mëë lɔ yɛn a lɔ cam mëë ci gat wä kä Morocco aŋu? Mëë lɔ yɛn a lɔ cam ci gat wä kä mi la cɔal i̱ Tunisia aŋu? Yɛn pɛr ɛn a tɔ. Situation ɛ te gaat kuoth thi̱n kä Europe ɛ situation mi pɛn a raal a dee kɛn a yar Puɔ̱t Makuɛɛ. Canɛ gaat a tɔ leave alone. Canɛ kɛ leave alone a rɔɔdiɛn kua rialikä ɛ document ni kiɛn kuan jek bikɛ kulɛ lät kɛn kɛn yɛ pa̱r wec. Ci kɛn ce̱tkɛ nɛy mëë nööŋɛ nɛy kɛ document ni ti ca process ni a thɔŋɔ. Document ni kiɛn wä kɛ 5 to 7 years kiɛ bi thil document bä. Mi la jäl yɛ rɔɔn riŋ dee wec ɔ, riŋ dee wec ɔ. Bi thil document kɛ your life. And then thilɛ gua̱a̱th bi lät thi̱n. Gaatkun mɛ tekɛ mɔ majority of them mi ka̱n yɛ ni luäk ɛ kɛn. Cikɛ lo̱k ni ɣöö ba yɛ luäk ɛ kɛn ka̱n moc nikɛ kɛ document ni ɛ liŋ li̱th Europe. Cɔrɛ gaat cäŋ nhial ciɛ mari. Mëë lɔ yɛn a lɔ cam. Mëë tekɛ jɔɔr ciɛ gaat ɛ ci wä li̱w kɔɔriɛn tɔ̱ni. Ciɛ manikiɛn. Ci kɛn ɛ ŋa̱c ci gaatkiɛn cikɛ wä li̱w yiëër. Mëë ci gaatkiɛn wä li̱w yiëër ɔ ɛŋu ba lɔ cam ɛ kɛn ɔ? Mëë cam kɛn ɛ mëë ba̱ny kɛ jɛ piny kɛ kɛ ɛ gaat lɔ cam ni tuäk, cam kɛ ni rɛy yiëër, cam kɛ ni kɔt, cam kɛ ni thua̱a̱r, cam kɛ ni bo̱w, cam ɛ kɛ. A gat dämɛ document ni kɛ kɔn jek. Dhɔɔl mɛ cikɛ ben kɛn ɛ guaar kä Europe ɛ. Ci kɛn ruling lieth ci kɛn underestimate. Kɔn diaal bä ci nɛy underestimate, but kulɛ ŋuɔ̱ɔ̱ni nɛy in ta̱a̱ päny. Cakɔ learn ɛ mëë ci nɛy underestimate, ci nɛy kulɛ ben jek ɛ ta̱a̱ päny rɛy dɔŋɔ ɛ ɣöö rol ɛmɛ ciɛ yiith rol. Ɛ rol mi ca yio̱w kɛ lät wa ka̱m kɛ kɛ ram mi dɔ̱diɛn. La̱t kɛ yio̱w kɛ wäkɛ ni kɛ ji̱ raan kä rɔaadu. Ci muɔɔr ɛ luäki, ci guur ɛ luäki. Thilɛ jɛ luäk ni raan ni kɛ kuän tuɔɔŋ rial ɛmɛ ca thop kɛ tak. Therefore gaat ɔ tɔ̱ a rɔ kuan jek document ni. Mi thilɛ kɛ document ni ciɛ mari. Cuarɛ kɛ squeeze. Cuarɛ kɛ nhiac, cuarɛ kɛ nhiac bi wäthkiɛn bikɛ jiääk. Buti kɛ duec ni ciaŋ kä jɛ kä jɛ nɔn thilɛ lat. Ka̱m kɛ ni jɛ yio̱wdu 17. Yio̱wdu 17 euro. Bi ti̱ti̱ a yio̱w duëël, 30 bikɛ a yio̱w duëël. Bi 30 ti̱ti̱, I mean, bi 40 a ti bikɛ a yio̱w lak bieyni kiɛ bi rɔ lo̱k ko̱k bi̱i̱ kɛ kuän. Li̱i̱ bi jɛ kɛ another 30 day. Bɛ kɛ kulɛ da̱a̱k i̱di kɛn yio̱wdu 17. Kä jɛ nɔn thilɛ document kɛ ɣöö duŋ tëëkɛ document. Ca dee lɛ luäŋ ni jɛ kɛ yio̱w ti 70,000. Derɛ cu lät, derɛ rɔ jek lät, derɛ yɛ luäk. But ŋot kɛ kɛn kɛ document ni jek. Gaarɛ pala gaarɛ tɔ̱ alone gaarɛ. Riwdiɛn an ta̱a̱ pa̱ny cɛ depress. Riwdiɛn ci ka yɔ̱ŋ kua̱a̱ni. Riwdiɛn ci ka ti jäl wi̱i̱ caarä. Riwdiɛn ka kä thiec in. I̱ yɔ bia ci wi̱ni ɣöö temi ci gaat wä tuɔm thilɛ mi tuɔm na. A ro̱l liŋ lieth, a ro̱l mi pɛn a raal ani kɛn a nyar Puɔ̱t Makuɛɛ. But ku kɔn a la underestimate. I̱ mi wanɛ wä cop thi̱n i̱ ti diaal i̱ bikɛ i̱ jiäk ni kɛ wi̱i̱ caarä. Tɔ dee jiäk wi̱i̱ caarä tɔ mɛni a kɔn kä Africa ci kɔn kɛ dee cu jiäk. Tɔ ɣöö jɛn Kuoth a kɛl a ca kɔn ɔ kɛ liŋ lithi. A jɛn Kuoth ɛ kɛl ɔ ca kɔn dɔ̱k kɛ liŋ li̱ni. Mi te yio̱w liŋ li̱eth wi̱i̱ car a puɔn kɛ kɛ ce̱tkɛ ji̱ jiaath dee kɔn kɛ puɔn kä Africa. Ɛ thilɛ ram mi dee lɛ tuɔɔp i̱ wëë kä Europe, i̱ wëë kä America, i̱ wëë kä Canada, i̱ wëë kä Australia. Kɛ ɣöö mɛ ca liŋ li̱ni moc kɛ yio̱w ti puɔn kɛ ɣä ti puɔn kɛ jiaath ɔ. Ɛmɛn dee kɔn dee kɔn kɛ puɔn ɛ jɛn Kuoth ɛ kɛl ɛ ca kɔn. Kuoth cikɛ rɛw ɛ jɛn Kuoth ɛ kɛl ɛ kä rɔaadɛ gua̱nan ni Kuoth kɛ gat Kuoth kɛ yiëë Kuoth ɛ gɔaa rɛl Kuoth kɛl ɛnɔnɔ. My message dä ŋuäni kɔn kɔn ji̱ America bia kɔ disturb. Kä gaat kä gaat ɛ tɔ̱ tɔ̱ kä Europe tɔ̱. Gaat tɔ̱ ruɔ̱t kä riɛk ɛ di̱t ɛndan kɛ ɣöö riɛk ɛndan ɛ cikɛ ji̱ thok yiëër. Ci raan meydɛ mi gɔaa cɛ li̱w yiëër. Ci nyiman mi gɔaa mi cäŋ kɛn dɔr kɛɛl cɛ li̱w yiëër. Ŋot ɛ kä jɛ ɛ trauma. Bɛ wä man thi kɔaŋ caarɛ jɛ i̱ ci mɛy jɛ mëë jäl kɛn dɔr ɛ dɔ̱ŋ dee kɛ ben cop kä French kɛɛl dee kɛ ben cop kä Norway kɛɛl. Ci bo̱o̱t yäk yiëër ci gat ɛmɔ cɛ li̱w. Tɔ̱tɔ̱ tim kɛn kɛ. Gat ciɛ maari yɛn mani gan kɛ gua̱ni gan gan Europe tɔ ci wä kä Europe tɔ gat tɔ ci survive tɔ tɔ ci cop kä lɛn tɔ. Leave those children alone. Let them children survive the time and dan ɛn ci cop kɛ kɛ a rɔ rial kɛ kä a bikɛ na bikɛ jal kɛ document ni ba kä recognize kɛ jɛn that country a wä kɛ ordinary citizen. Bikɛ kulɛ jal bikɛ kulɛ lɛt. Ciun täämɛ. Cuarɛ a lök ni wä ci gat cop an duɔɔri ci ni ku thuŋ pa̱r wec. Gat ŋot a thilɛ document ni. Kä document ni la ka liɛp kɛ kɛ 5 years. Ɛ mi cikɛ mɛth abɔ bikɛ liɛk ɔ liɛp kɛ another 5 years, 10. Teti ji̱n man dɔŋɛ ba̱ny kɛ piny ɛn bi cu li̱w ɛn kam ɛmɔ kɛn gat ɛmɔ document ni jɛ bi li̱w. Ji̱n man gat ɛmɛ tekɛ 82 years old, mɛ tekɛ 64 years old. Nyɔk 10 years kɔ̱kiɛn kɛ lel. Kä dɔ̱ŋ bi gat cu thil document. Mi cɛ cu thil document bɛ ŋu lɛl bɛ cu yɔ̱a̱ŋ ni jɛ wi̱i̱ caarä. Cia bi la recognize i̱ ŋa. Ɛ tämɛ yɔ̱ŋ yɛn gaat yɛn manɛ gan. Riɛk kɛ rut kɛnɛ kä Europe ɛ. Cɛ rɔɔdɛ mat riɛkdun ɛ rut kɛnɛ kɛ yɛmɛ. Kɛ ɣöö guic kɛn ni gɛn ɛnɛ i̱ dɔ̱ŋ i̱ tëë mi pen kɛn i̱ dee ciɛ manikiɛn kä thil i̱ duɔ̱ɔ̱r. Thil i̱ duɔ̱ɔ̱r ciɛ mari. Leave the gaat tɔ ci wä kä Europe kɛ risk. Gaat tɔ ci risk ka̱n ɛ ɣöö bikɛ wä kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ yiëëk ɛmɔ duɔ̱ɔ̱p yiëër ɛmɔ. Smuggling ɛmɔ mɛ naŋ ɛ kä mɔ ɛ jalamni. Kä yuɔr kɛ yio̱w ti ŋuan piny kɛ bööt kä dɔ̱ŋ bikɛ wä li̱w kɛn diaal yiër. Ba diɔ̱k ɔ ti ba kä wä risk ɛ kɔth gaat duŋ Europe. Ba rɛw ɔ ti la wä risk ɛ kɔth gaat duŋ Europe. Ba kä wä la kä kɛm ɛ bikɛ te thi̱n ba kä la kɔn moc kɛ fingerprint. Aŋa la criminal ɔ, aŋa cia criminal ɔ, aŋa jäl ɣɔw ɔ, aŋa ci ɣɔw jäl ɔ. Te diaal ɔ tɔ̱ kɛ process ni kä ruling ɛ liɛth. But ɛ ji̱n mi nyɛ gat cop kä jɛ kɛm ɛmɔ ma kɛn tɔ̱ document thi̱n ɔ ɛ kɛ jɛ kɛ kɛn nɛmɛ. No. Mi lɔ̱ŋ liɛl nyɔmuɔr ɛ lɔ cam camɛ ji̱n ciek ɛmɔ ji̱n wut ɛmɔ. Camɛ. And leave that young man alone. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lar kɛ thon kiɛ leave that woman alone. Gaat Europe tekɛ kɛ problem. Gaat te ci ben kɛ risk tekɛ kɛ problem. Tekɛ kɛ problem kɛ document ni. Tekɛ kɛ trauma mi te wi̱i̱diɛn ta̱a̱ pa̱ny. Kä trauma nɛmɛ no̱o̱ŋ ɛ ɣöö ca kɛ moc kɛ document ni dee raan rɔ kulɛ lät kä dee raan kulɛ jal. Ca kɛ moc document ni. Kam kɛ ni kɛ 16 kɛ pay. 16 de ci muɔɔr la luɔ̱ŋ, ci puɔ̱nydu la luɔ̱ŋ bä. Ci lak bieyni ku la luɔ̱ŋ bä. Jäli ji̱n kɛ cio̱ku. Mi cikɛ thuɔ̱k i̱ yɔɔc cikɛ misuse kalath. Bi ni 29 bɛ wä nyɔk ɛ liɛp thilɛ mi camɛ. Ɛ depression dɔ̱diɛn nɔmɔ. La cua ŋuk ni jɛ kɔaŋ bi math bi liɛl ɛ kɛn cɛ lac kä nyan ni nyin yɔɔc nyɛ wät ban jal pay duɔ̱ɔ̱r. Ti kɛ kɛn go̱o̱p bi lat ɛ kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ. Ni nɔnɔ. Gaat an duɔ̱ɔ̱r aŋa̱c ji̱ duɔ̱ɔ̱r la pa̱a̱l ɛmɛ cɛ dho̱l mi la cɔal kɛ Panan the artist, Bravo Keys. Ca lɛ thur kɛ thuɔ̱r mi ci na dhal a dhal. Dho̱l wi̱cdɛ nɛmɛ ya liaŋ a piŋ ɛn ci bɛ rɔɔn. Ya salam. Bravo Keys ca wi̱cdɛ ca moc kɛ different kind of animal part. Ca ji̱th kɛ ca kɛ jakä ji̱th rɔa. Ca lac kä nyan diɛŋ bia. Ca wum kɛ ya kɛ jakä wum muɔla. Ca nhiam nɛ nɛmɛ kɛ liw. Ya jakä nhiam ŋap rɔ kɛ dhɔtdɛ. Yiec, yiec, yiec. Mɛ yɛ wä dil yɛ guɛc ala jɔkɔ nɛ nɛni kɛ läth wa̱a̱ndu la ja kui̱ci. Ɛ trouble ma kɛn ma tɛrɛ ci dhol bɛ la cual kɛ Bravo Keys ɔ lɛ thurɔ. Ɛ yɛ lɛ thur kɛ thuɔrɛ bɛc bɛc ɛ naan yɛ ji̱th ran yɛ kɛ moc kɛ ŋa ɛ moc kɛ ji̱th muɔl. I mean, no, yɛ moc kɛ ji̱th rɔa. Yɛ moc kɛ nhiam yɛ nhiam ŋap rɔ kɛ dhɔrä. Yɛ wä nyɔk ɛ moc kɛ wum di wum muɔl ala wum ɛ yɛ kɛ gɛrɛ kɛn a la ŋuɛc yɛ nan ya shit. Bravo Keys ca tɔŋ a gar kɛl mi ci rɔ la jiɔk biɛ wä jɛ ci riwdun diaal ɛ nɛn mɔ. Ɛn picture mɔ ɛ yɛn mi lɛ ni ɣöö ti kɛ kɛn go̱o̱p ila di kɛ thoŋ nath. Kɛ thok nɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thɛ jɛn dɔ̱diɛn ɛ jɛn ɛ ca lar ɛ gat nyal ɛ duŋ ti̱i̱t ɛn daan. Especially yɛn ri̱cnikiɛn yɛn dhɔɔl yɛn puɔ̱c generation. Tëëkɛ gat mi duŋ ti̱i̱t mi ci ma thiec thöp kä social media ɛn walɛ. Ɛn ɣöö dhɔɔl cɔɔl kɛn yɛ dhɔɔl ala thuɔ̱k kä kɛ yɛn wuni. But ɛ jɛn ciöt ɛn ciŋ kɛ jɛn naan ɛn ku yɛn ku liɛl wun lɛ kɛny kɛ jɛ. A ɣöö cɔal kɛ yɛ dhɔɔl ɛmɔ. Ɛ jɛn kɛny kɛ liɛl wun ɛ yɛn diaal. Ɛmɛn dee nyit bä cä kɛ jiök mëëdan ɛ ɣöö lɛ yɛn ka cɔɔl ɛ dhɔɔl ɛ tɔ̱ bi kɛn ɛ kui̱ci ci ka wuni. Nyaatdä tëëkɛ wut mɛ dee kɛ 29 years old a bä di riɛw cɔl ɛ dholi. Cɛ liɛl mi muɔr gap gaat bä däk kä ŋot cɔl jɛ dhol. A tämɛ mɛn cia ŋuenydä ku nɛn mɛn cia tiɛtdä ku nɛn. Mɛn ku dhɔl yɛ luɔm mɛn ti gööl. Luɔm ɛ nyam mi kɛn a rialikä bɛ kuɛn. Wee dɔ̱diɛn nyɔk ɛ luɔm kui̱c ɛ mi kɛn a rialikä bɛ kuɛn. Cɛ ku thoŋ ruet. Ciɛ jɛn kulɛ ben kɛ math thiec gat ɛmɛ tɔt ɛnan ɛ ɣöö kɔn nyiti dhɔl canɛ kɛ leave alone. Canɛ kɛ leave alone ɛ kɔn kuɛn kɛ ɛ gua̱nikɔn. Kɛ ɣöö gua̱nikɔn te tetkiɛn kɛ yio̱w ba ciɛ manikɔn luäk kä ba kɔn luäk. Therefore wut mi di̱i̱t la kuenɛ mëëdan ɛ kɔn dek tu gat nyal ɛmɔ. Wut mi di̱i̱t la kuenɛ mɛmɛ ku dhɔl ala lar ɛnɛnɛ i̱ nyiee kɔn naŋɛ kɛ ɛ dɔŋ. Ɛ nath bärɔɔni. Bärɔɔni dɛr pa̱k ci kɛ na kulɛ naŋ di kä dhɔl pa̱nykiɛn, they do not have a responsibility. Ci nyiee maar ɛ ɣän kuanɛ lum baŋ a jiääk ɛ ci dhɔl a ka̱m kɔn nɛy ti cɔl kɔn kɛ dhɔl ti kä ca kɔn jiök ɛ ci bärɔɔni cuarɛ kɛ la cɔl cuarɛ ka cual ɛ dhɔl. Kɛ ɣöö liɛl ɣööŋ dhɔaal mɛ daap gat. Dee yɛn a la cɔl ɛ dhol. Lomɛ yia̱a̱ bi ruet. Kä bi ruet ni kɛ ruet ɛ rɛwdɛ ɛ mɛn ruet duɔ̱ɔ̱rdiɛn ɛ bɛ ji̱ nyɔk ɛ däm ni gaat bä däk. Kä ŋot cɔl yɛ dhol. Nɛmɛ cia lät kä rɔɔdun yɛn nyiti. Riɛk kɛ di̱i̱t ɛmɛ wä cɔl yɛn math ɛ tha̱k kɛ ni ti 52 years old i̱ dhɔɔl. Nɛmɛ jɛ dee ce̱tkɛ riɛk wut kɛ mëë lar ɛnɛnɛ i̱ muɔɔr mi tɛɛ teekä. Ɛ ɛŋ a ji̱ 72 years old a wi̱i̱ ɛ ji̱n gat ni lo̱ŋ ti go̱l la ya cɔl ɛ ruɔ̱ɔ̱rä. Ciɛ jɛ ci tuɔɔk ɣän ɛmɛ kä yɛn nyiti. Dhɔɔl cualɛ kɛ wuni kɛ wuni gua̱a̱r. Dhol dhɔaal ɛmɛ tekɛ 16 years old ɛ wä piny. A run wäl bäkɛl ɛ wä piny. Ciɛ 17 years old to wä kä 25 kɛnɛ 29. No gua̱a̱r. Well, ci lɔcdä tɛth kɛ math yɛ cia thöp koth thil i̱ yɛ choice. Mi ci gua̱n kɔn a lar a puc a ɣöö ti tet jiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r ba kɔn kuɛn a kɔn kuɛn kɛ bi cie man ni kɔn bikɛ tekɛ ŋɔak kä pa̱ny kɔn bä. Banɛ yot tekɛ war kä banɛ yot tekɛ duel kä banɛ tekɛ thurbil kä banɛ tekɛ yio̱w kä bɛ̈ŋ ni kɔn kä bi makeup ti bi jal lätdi a gɔaa bɛ thɔk. Kɔn a kɔn kuɛn kɛ a gua̱n ni kɔn dhɔɔl kɛ jɔɔc a ɣöö a kathaarɛ. Ciɛ tämɛ la i̱ cua ba̱ny kɛ gaat bä däk. Kä ŋot a wee a cɔl a dhol kui̱ waŋ kui̱c mi. Well, ci nyi̱t di gaak kɛn jɛɛn ɛmɔ lɛ ɣän ni thank you very much. Ma thiec ɛmɔ bä ca yɛn dhɔl cuarɛ jɛ bi take advantage ala ɣöö bia jɛ take against us. Kɔn bä ci nɛy ɛ go̱r ɣöö dee nyiee man ni kun dee kɛ cuuc. Ci mi lɛ ɣän a lär yɛn i̱ ciaŋ ɣöö mi lɛ nɛy wä kä Africa lɛ nɛy kɛ wi̱i̱ a jäk in kɛ ti ka̱n kuɛn cuuc ni kɛn. Ci nɛy kɛ jäk ala ɣöö nhɔk yɛn kɛ yɛn dhɔɔl. Cia kɛ nhɔk kɛ ri̱cnikun. Nhɔk yɛn ɛ luɔ̱mdiɛn mɛ nhɔk yɛn ɛ kä kɛ ɛ luɔ̱mdiɛn. But cu wä bi tekɛ responsibility yɛ bi tekɛ cieŋ mi bi moc kɛ wa̱a̱ri bi moc kɛ bi̱i̱ kɛ gat mi ko̱k i̱ diaper ko̱k i̱ wiper ko̱k i̱ jɛ every damn thing kɛ cak kɛ all that. Ci yɛn kɛ luɔ̱ŋ. Ci yɛn kɛ luɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ ni raan kɛ la̱t kä yɛ kä Africa mɔ thil ram luɔ̱ŋkɛ. Kɛ kuän mi bi te cieŋ ni ciaŋ bä. Ɛ ca wä cam kä thuk. Tɔ̱tɔ̱ cia kɛ luɔ̱ŋ. Well, thilɛ nyit choice. Ama thiec ca ka̱m raar kɛn ɔ pi̱c wänɛ ba kɔ yiëk kuɛn a gua̱n ni kɔ. Ɛ ɣöö ŋu ɛ ɣöö ŋäc kɛnɛ rɛwdɛ bä thi yɛn kɛ gak mä pɛn a raal anɛ kɛ dɛ nyar pua̱n ma kuëëk ni mi ŋäär tɔ̱ŋ i̱ liɛm. Lɛ yɛr ɛ wee a duec kɛ gi̱than i̱ cäŋ. But wut mi di̱i̱t mi cɛ kuɛɛn kɛ gat mi tiɛth mi ce̱tkɛ nɔmɔ. La ja̱a̱r ruɔ̱ŋ la ja̱a̱r ruɔ̱ŋ mi ce̱tkɛ tuɔɔŋ mi dee tiath. Cäŋ ci gat a tɔt ɛmɔ cäŋ ci yiëë kɛ kac nhial gakɛ. La gua̱n di̱i̱t la bet ɛ cä ja̱a̱r rɛk kɛ rɛk lɛ yɛn a rɛk jɛ. Ci nyɛn tiɛn kä rɔ kɔn mi cikɛ kac nhial i̱ yɔ bä ji̱th kä la nyɔk ɛ yueth piny bä la dɛl guɛc bä liɛc inɛ bä rɔɔdɛ nyɔk ɛ liɛc inɛ. Ɛn mɛ ya ji̱ kɛ kɛn kä rɔɔdɛ rual tɔ bɛ ŋa̱c ɣöö rual ɛmɔ tuɔk jɛ kɛ ciötdä ɛn tɛmɛ bä ji̱th kä kulɛ pal piny liɛŋä mɛ lat kɛn. Dee in kulɛ gaak ɣöö kä ŋuak ka̱n ŋun ni kɛ a gua̱ndan. Bɛ yɔ ŋa̱c inɛ mɛ riɛk dee bä rɔ cu nyuɔth kɛ ɛŋu cɛ tuɔɔk ɣɔl nyit bikɛ la wee juuk. Ɛŋu cɛ tuɔɔkä nyit cua rɔɔdun cua rɔɔdun tuɛnyɛ kɛ mi thia̱t latdun di. Duɔ̱ɔ̱r mi ka̱n ɛŋun ɛŋu kɛ ŋu cia liɛm ni jɛ mɔ. Bä lɛ ɣän tetdä yual cuɔt kɛ jiɛk bä kɛ yio̱o̱c raar kɛ 5000 birr, 5000 birr bä kɛ yio̱o̱c raar te ni ŋän räŋ räŋ ŋän. Bä 2500 kam idiot ɛmɛ bä 2000 dɔ̱diɛn bä nyɔk kam idiot ɛmɛ la cuɔl. Ciɛ ma ri gua̱n gua̱n dɔ̱ŋ gua̱n na ɣöö ji̱n la na moc kɛ lat bä diɛl kɛ dee guic. Kä ma naan mi duŋ ni cua ben ala ɣöö ŋuath a liɛl yɛn thilɛ liɛŋ. Thilɛ liɛŋ. But bä yiëë kɛ pal piny ca ŋäc kɛn ɛ ɣän gat mi ci lɛm. Cän bä rual ce̱tkɛ kɛ cä yɛn ɛmɔ no. Ɛ jɛn mi kuɛn nɛy ɛ gaatkun ɛn kuɛn nɛy ri̱cnikun. Ri̱cnikun kuɛn nɛy kɛ kɛ ɣöö ba rɔ bi jiäk mi camkɛ ba rɔ bi jiäk bieyni bi cie man tekɛ kuän bɛ tekɛ thurbil bɛ tekɛ war bɛ tekɛ min go̱o̱r ciekɛ. Bɛ jiäk ɛ kɔ kɛ yɔm mi ca kac nhial ɛ gakɛ. La yiëë kua nyɔk i̱ pɛl piny ji̱n gat rɔ dɔ̱diɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö ci bi gaak. Tëëkɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ.